Tenemos una falla de una X1 2014, motor N55. Nos está marcando misfire en el cilindro número 3 y por ende los demás códigos. Inclusive nos agarra falla en el cilindro número 2. Ya revisamos, tiene la luz de cheque encendida y vamos a proceder a cambiar lo que corresponde. En este caso cambiamos las bujías para, para hacer el servicio completo. Si se dan cuenta, hay cinco bujías que estaban quemando y hay una que no estaba quemando, que era la número 3 por el fallón por eso nos daba fallón el cilindro, y el problema en sí era la bobina que tenía fuga de corriente, por eso nos daba la falla. Asunto solucionado con cambio de bobina y bujías.